Tres datos curiosos de la cinta de Amores Perros. En la búsqueda de locaciones, el crew fue asaltado. La diseñadora de producción y Alejandro Iñárritu fueron amenazados con pistolas. Sin embargo, Iñárritu estaba tan empeñado en filmar ahí, por lo que decidieron contratar a los asaltantes como seguridad de producción. Gael García mintió para hacer la película con tan solo 22 años y estudiando actuación en Inglaterra. Tuvo que mentir a la escuela para viajar a México y filmar la película. El primer corte era 10 minutos más largo y Alejandro no estaba satisfecho con él, por lo que acudió con su amigo Cuarón, quien le comentó a Del Toro acerca del problema. Guillermo se ofreció a ayudarlo y cuando vio la película quedó maravillado. En pocas palabras le dijo que lo que tenía entre manos era una obra maestra.